На перши попатрунок, под час гашеня огня ище вше исновала надїя же хижу познєйше годно поправяц. Медзитим, то заш лєм нєможлїве. Розчисцованє згореного материялу и мурох у цеку, а по двох тижньох од нємилей подїї у Месней заєднїци Руски Керестур порушана акция за зберованє пенєжу за помоц тому обисцу. Перше зме сцели, значи, лєм да даме жирорахунок и да обявиме шицко у медийох, же би цо вецей людзе знали и же би ше рушело по Руским Керестуре, значи, даяки два млади особи з боку Месней заєднїци овласцени, же би зберали, гей, гуманитарну помоц. Медзитим, вецка, ай да повем, ютре дзень ме власнїк наволал, та гвари, а може буц би то анї нє було так добре же би зме по Керестуре зберали на тоту гуманитарну помоц, и може буц йому було нєзгодне. Та зме вецка остали на тим же ипак же би ше дало шицко до медийох и же би ше гуманитарну помоц уплацовало, значи, прейґ жирорахунку. Кажди хто жада помогнуц може уплациц пенєж на число жирорахунку 200-64285343-72.